Tasiilami innuttaasut Kommuneqarfik Sermersuumiit avissaarnissartik ukiuni arlaqalersuni kissaatigaat. Kommuneqarfik Sermersuumilu alloriarneq tulleq pissappat kommunalbestyrelsimi ilaasortat Tunumeersut alloriaateqarnissaat borgmesterip Avaaraq S. Olsenip utaqqiniarpaa. Tassa innuttaasuniikkami kissat, qanoruna oqariartuut uanga, kommunalbestyrelsimi ilaasortat qanoq oqaluuserisassanngortissanersut soorunami utaqqimaartariaqassavara borgmesteritut. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta marlunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Nunatsinni illoqarfiit borgmestereqarfiunngitsut kommunimit avissaarnissamik kissaateqartut arlaqarput. Kommuneqarfik Sermersuumiittaaq Tasiilaq arlaleriarluni avissaarnissamik kissaateqartarpoq. Illoqarfinnili borgmestereqarfiunngitsuni akisussaaffinnik siammaanermik suliaqaleruttorput. Tasiilami innuttaasut Kommuneqarfik Sermersuumiit avissaarnissartik ukiuni arlaqalersuni kissaatigaat. Kommuneqarfik Sermersuumilu alloriarneq tulleq pissappat kommunalbestyrelsimi ilaasortat Tunumeersut alloriaateqarnissaat borgmesterip Avaaraq S. Olsenip utaqqiniarpaa. Tassa innuttaasuniikkami kissat, qanoruna oqariartuut uanga, kommunalbestyrelsimi ilaasortat qanoq oqaluuserisassanngortissanersut soorunami utaqqimaartariaqassavara borgmesteritut. Tasiilap Kommuneqarfik Sermersuumiit avissaarnissaanut maannakkut iliuuseqarsinnaanngikkaluarlutik Nuup avataani illoqarfinni soorlu Tasiilami Paamiunilu annertunerusumik akisussaaffilersuillutik borgmesterip oqaatigaa. Områdechefiusimasut regionschefinngortipparput. Oqartussaaffiit akisussaaffii annertusarlugit aningaasartalimmik. Assersuutigalugu aamma nunaqarfinnut toqqaannaq sullissisinnaaneq annertusarlugu. Taava aamma organisationip iluani, suliffeqarfiup iluani aamma suli annertunerusumik atorfilittanut oqartussaaffinnut siammarterinissarput massakkut sulissutigivarput. Pingaaruteqartorujussuuvoq uagut sulinitsinni. Kommunit aaqqissuussaanerat pillugu naliliinermi innuttaasut oqartussaaqataanerorusunnerat kommuninit arlalinnit maluginiarneqarpoq. Avaaraq S. Olsenillu aamma tamanna naliliinermit uppernarseqqippaa. Illuatungaani paasivarput innuttaasut naammagisimaarunninneq sumiinnersoq. Soorlu sunngiffimmi susassaqartitsinerit uagut kommunitsinni atuarfinnut tunngatillugu aamma naammagisimaarunninneq annertuvoq. Kommuneqarfik Sermersuumi sunngiffimmi sammisassaqartitsinikkut naammagisimaarunninneq annertugaluartoq kommunalbestyrelsimi allatigut pitsanngorsagassaqarnerarpaa. Isumaqarpunga assigiinngitsunik peqquteqartoq. Uagut isumaliorpugut qinigaaffik nutaami suli annertunerusumik qinikkatut sulinissamut pikkorissaanerit ingerlanneqassasoq. Taakku kommunalbestyrelsinut tunngapput kisianni aamma nunaqarfinni aqutsisunut taavalu aamma najukkamik ataatsimiititaliani ilaasortanut tunngatillugu. Kommunalbestyrelsimi ilaasortap Mala Højkokup Tasiilami innuttaasut taasitinneqarnissaat novembarip arfineq-aappaani siorna siunnersuutigaa. Namminerli oqaluuserisassaq kinguartippaa ullorlu manna tikillugu qaqinneqaqqinnani. Upernaviup iliveqarfiani sanningasut 16-it qupineqarsimanngikkunik uppisinneqarlutik allatigullu aserorterneqarsimapput. Aserorterinerit tallimanngornermi arfininngornerullu akornanni pisimasut aatsaalli ippassaq ataasinngornermi nalunaarutigineqarsimasut Kalaallit Nunaanni Politiini pigaartut pisortaat Jeppe Ansager KNR-imut ilisimatitsivoq. Pisumut takunnittoqarsimavoq, kisiannili aserorterinermut tunngatillugu takunnissimasunik imaluunniit paasissutissaatillit politiinut saaffiginneqquneqarput. Siumup Nuummi immikkoortortaqarfiani ilaasortaqassuseq pillugu peqquserluuteqartoqarsimasoq tamannalu siulittaasumut siorna taasinissamut aallartitaqarnerunermi kinguneqartoq Siumut tusagassiorfinnut nalunaarummi allappoq. Partiimi kukkunersiuisuata siulersuisut nuna tamakkerlugu Qasigiannguani siorna ataatsimeersuarnermit allattukkat misissuiffigeqqissaarnerani ataatsimeersuarneq sioqqullugu peqquserluttoqarsimasoq paasineqarpoq. Siumup Nuummi immikkoortortaqarfiani siulittaasuusimasoq Qarsoq Høegh-Dam inuillu atiisigut taaneqanngitsut allat ilaasortanut allattorsimaffik eqqunngitsoq, tassa ataatsimiinneq sioqqullugu nassiussimagaat Siumut allappoq. Allattorsimaffik eqqunngitsoq nassiunneratigut immikkoortortaqarfik nuna tamakkerlugu ataatsimeersuarnissamut pingasunik aallartitaqarsinnaatinneqarpoq. Ataatsimeersuarnermi partiimi siulittaasussamik toqqaasoqartussaanera pissutigalugu siulersuisuunerit pisoq ilungersunarluinnartutut oqaatigaat. Ilaasortaasimasut partiimit maanna ilaasortaajunnaareersimammata annerusumik Siumup malersoqqinniannginnerarpai. Sulili ilaasortaasut pisumut qanoq ilisimasaqarsimanersut pillugit Siumup nassuiaateqartinniarlugit allappoq. Maanna nunanit allanit nutaarsiassaq saqqummiutissavarput, USA-liassagatta. So this is how we receive our steel. Ukrainep præsidentia Volodymyr Zelensky USA-mi Pennsylvaniami sakkuliorfimmut sapaatiummat pulaarpoq. You said that 400 people work here, but I wanted very much to come here and to thank you. Oqarputit inuit 400 maani sulisorineqartut. Maanngarusussimavunga quiffigerusullusi. Inuit 400 suliasi Ukrainemiut millionilikkaat annaappaat. Thank you. Ukrainemi inuit nalinginnaasut sinnerlugit ilissinnut qujassutissaqaqaanga. Qanoq oqassanerpunga. Putinip saassussineraniit aniguiniarnitsinni ikiuunnissinnut assorsuaq qujavugut. Thank you so much. You helped us to survive against Putin invasion. 155 millimeter artillerigranatit maani sanaartorneqartarput. Taamaattunillu 3 millionit sinneqartunik USA-miit Ukraine pisareernikuuvoq. Kujataani qallunaatsiaqarfiusimasut UNESCO-p nunarsuarmioqatigiinnut kingornussassatut allattorsimaffianniittut silap pissusiata allanngoriartorneranit sunnerneqarnerat pillugu piviusulersaarut naammassineqaqqammerpoq. Itsarnisarsiuup Alice Wattersonip itsarnisarsiuut sulisut malinnaavigereerlugit piviusulersaarut naammassivaa. Tassami ilisimavarput tamakku tassa nunaateqarfigineqartarsimasoq. Itsarnisarsiooq Alice Watterson Skotlandimeersuuvoq. Nunatta Kujataani piviusulersaarusiornermini itsarnisarsiuut allat suleqatigai malinnaaviginerilu immiuppai. So Greenland Response is a short documentary about an archaeology project in Greenland Response piviusulersaarutaavoq naatsoq Kalaallit Nunaata Kujataani itsarnisarsiuut suliaqarnerannut tunngasoq. Vikingit nunaatigisimasaat assaaffigaagut. Isiginnaagassiami pingaarnertut UNESCO Kujataata sumiiffii sammineqarput. Piviusulersaarut Greenland Response 24 minutsinik sivisussusilik naammassineqaqqammerpoq. Tassani pingaarnertut sammineqarput silap pissusiata allanngoriartornerata nassatarisaanik Kujataani nunap nunaatillillu qanoq sunnertinnersut. Yes, for me, I think the really special thing to kind of come out of the film is the connection between Piviusulersaarutip suliarinerani uannut soqutiginartua uaniippoq. Itsarnisarsiorneq kiisalu ullutsinni nunaatillit qangalu qallunaatsiaat sulinerat imminnullu ataqatigiissinnerat. Nuna taannarpiaq naggorissarpaat. Taamaalilluni qanga ullutsinnilu oqaluttuat oqaluttuarineqarput. Itsarnisarsiuut sulisut malinnaaviginerini inuit marluk pingaarnertut inuttaatinneqarput. Siullertut Konrad Smiarowski, Norgemi katersugaasivimmeersoq, aappaattut Michael Nielsen, nunatta katersugaasivianeersoq. Michael, actually, who's also in the film, he was really fantastic to work with because he actually grew up Mikaeli filmimi aamma ilaasoq suleqatigalugu nuannersimaqaaq. Kalaallit Nunaata Kujataani peroriartornikuuvoq. Taamaammat inuit ilisarisimalluarpai. Aqqusinikkut pisukkaangatta oqaloqatigisassaminik naapitaqartuaannarpoq. Taamaasilluni apersugassarsiniarnermut iluaqutaasimaqaaq, kikkummi tamaasa nalunngilai. Apersorneqartut aamma ilagaat Kujataani nunaatillit. Taakku massakkut immaqa paasisakka kingulliit soorunami soqutiginartorujussuupput, suna nerisaqarsimanerluta qanoq eqqoriarnerisinnaaleratsigu qanoq suna pillugu maaniikkunnaarsimanersoq. Greenland Response ukiut marluk ingerlanerini suliaavoq. Aasaanerani immiussinerit ingerlanneqartarlutik ukiuunerani katiterinernut saattarluni. I joined the team in the summer seasons to excavate, and because I'm an archaeologist. Nunamik aasaanerani assaasut ilannguffigisarpakka. Nammineq itsarnisarsiuugama suliassat nalornissutiginagit suleqataaffigisinnaasimavakka, ilisimatuut suliaat pulaffigeqqalluarlugit. Taamaasillunga isiginnaagassiami oqaluttuariniakkakka ersarinnerusumik saqqummiussinnaallugit. Alice Wattersonip neriuutigaa piviusulersaarut kalaallinit soqutigineqassasoq, taamaalillutik nunaqartut UNESCO-p eriagisassatut toqqarsimasaani susoqarnersoq paasisaqarfigisinnaammassuk. Aammali nunatta avataaneersunut paasissutissiillunilu pilerisaarutaasinnaammat. I think a lot of people picture Greenland and they think of, like, the north and kind of dog sledding and icebergs, not, you know, Inuppassuit Kalaallit Nunaat eqqaagaangamikku takorloortarpaat qimussertut Ilulissallu. Uku takorloorneqarneq ajorput, qooqqut, qorsooqqissut savaatillillu. Kalaallit Nunaata Kujataata oqaluttuarisaanerat tupinnartorujussuuvoq, qallunaatsiaat qangalu pisimasut eqqarsaatigalugit ullumikkullu nunaateqarneq. Neriuppugut inuppassuit isiginnaagassiamut soqutiginnissasut. For the first time since the old excavations that ended in the early 80s. Piviusulersaarutip Greenland Responsep saqqummersinneqarnissaa suli ullulerneqanngilaq. Taamaakkaluartoq Nunatta Katersugaasiviata YouTubemi kanaliatigut isiginnaarneqarsinnaalernissaa pilersaarutaavoq. Tamakkuupput nutaarsiassat takutissinnaasagut, aqagu taamaalinerani Qanoruumiit nutaarsiasseeqqissaagut, qujanaq isiginnaaravit, unnussiorluarisi.